Nyob zoo ib tsoom ntseeg uas hlub thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Zoo siab uas hnub no peb muaj sij hawm tau rov qab los sib ntsib ib zaug ntxiv nyob rau kev txhawb zog hauv Vajtswv txoj lus dua. Ntev heev lawm peb tsis tau sib ntsib, yog li ntawd hnub no kuv zoo siab heev uas Vajtswv pub lub caij nyoog peb rov qab tau sib ntsib dua ib zaug. Yog li ntawd peb yuav los sib cog txhawb zog nyob rau zaj uas peb yuav kawm hnub no, nws muaj lub ntsiab lus hais tias, txhob muab koj txoj kev hlub kawm ciam. Nyob rau phau Ntawv Loos tshooj 13, nqe 8 thiab nqe 10 hais li no, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Yog li ntawd cov ntseeg uas hlub thiab tshua ntawm Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lo lus uas nws sam hwm cia los nws yeej hais tias, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam li kuv hlub nej lawm. Yog li ntawd xwb Paulus los nws kuj hais li no cia thiab, hais tias peb uas yog cov ntseeg Yexus lawm, peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Txoj kev hlub ntawd nws qhia tshwm tawm muaj peb lub ntsiab lus rau hauv qab no hais li no, txhob muab koj txoj kev hlub uas koj twb muaj lawm kawm ciam lossis muab nws rau txim. Yog vim li cas ho hais li ntawd? Ntau zaus koj yeej muaj koj txoj kev hlub tshwm nyob hauv koj lub siab, koj pom lwm tus koj yeej hlub lawv kawg nkaus, tiam sis koj tsis kam nqes tes hlub. Qhov no qhia tau hais tias koj muab txoj kev hlub uas hauv koj lub siab thaum koj pom ib tug tib neeg txom nyem, koj muab nws kawm ciam, koj tsis kam hlub nws. Yog koj tsis yog tus muab nws kawm ciam, ces koj yeej tso txoj kev hlub ntawd tawm mus hlub tus neeg ntawd lawm. Qhov no qhia rau peb pom meej. Nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 3 nqe 18 thiaj li hais tias, peb tsis txhob hlub luag ntawm lub ncauj lo lus qhuav qhuav xwb, tiam sis peb yuav tsum pab los ntawm yam uas koj muaj. Yog li ntawd thiaj li qhia tau hais tias tso txoj kev hlub tawm mus rau lwm tus pom, lossis tso txoj kev hlub tawm mus rau lwm tus tau txais. Qhov no qhia meej li ntawd. Nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 2 nqe 13 los ib yam nkaus li ntawd. Yog peb muaj txoj kev hlub lawm, peb yuav tsis ntshai. Peb yuav tsis ntshai vim rau qhov txoj kev hlub ntawd tuaj yeem ua tau rau koj tsis ntshai hais tias koj tsis tau hlub luag, lossis koj tso txoj kev hlub ntawd tawm mus yam li txaus siab hlo, es koj yeej tsis ntshai ib yam dab tsi. Yog li ntawd qhov no qhia meej rau peb hais tias peb tsis txhob muab peb txoj kev hlub no kawm cia lossis rau txim. Yog koj muab nws rau txim es nws tsis tau hlub lwm tus, nws tsis tau kev tawm mus hlub lwm tus, no yog ib qho Tswv Yexus yeej hais tias kom peb tso txoj kev hlub no tawm mus, txhob muab nws kawm cia. Xwb Paulus los nws yeej hais ib yam nkaus hais tias kom peb yuav tsum hlub lwm tus los ntawm koj tso koj txoj kev hlub no tawm los mus. Qhov thib ob mus hais li no ntxiv, txhob tshuav leej twg nuj nqis uas yog tseem tsis tau them. Txoj kev uas koj tshuav luag nqis ntawd yog ib yam uas kev hlub xwb, tsis yog hais tias tshuav nuj tshuav nqi uas koj mus qiv mus txais los. Tiam sis txoj kev hlub uas koj tshuav luag nqi ntawd yog Yexus twb tuag them rau koj lawm, theej rau koj lawm. Yog li ntawd koj tshuav Yexus li nqi ntawm txoj kev hlub rau lwm tus. Yog li ntawd Yexus twb hlub koj lawm, yog li ntawd nws xav kom koj mus hlub lwm tus, thiaj li yog koj them rov qab rau Yexus. Nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 4 nqe 19 txog 20 hais tias, hlub tiag tiag tsis txhob yog lam hlub ntawm lub ncauj, tsis txhob yog lam hlub ntawm koj lo lus, tiam sis hlub tiag tiag tuaj hauv koj lub siab tuaj. Yam koj muaj koj muab, yam koj pab tau pab. Qhov no qhia hais tias hlub tiag tiag, rau qhov koj thiab kuv peb tseem muaj lub sij hawm peb yuav mus pab mus cawm, mus hlub cov txom nyem lossis mus hlub cov uas lawv tseem tsis tau paub peb tus Tswv Yexus. Es koj mus qhia lawv, mus hlub mus pab mus cawm lawv ib yam li tus Tswv Yexus tau nqis nroos saum ntuj los hlub los pab los cawm peb ntag. Es Tswv Yexus los ua txhawm rau koj thiab kuv peb li no lawm, nws xav kom koj thiab kuv peb mus ua txhawm li no rau lwm tus, es thiaj li yuav them tau tej nuj nqis ntawm tus Tswv Yexus tau ua tseg cia. Ntxiv mus nyob rau Mathais tshooj 25 nqe 35 txog 36, thiab nqe 42 txog 43 hais tias txoj kev hlub uas koj thiab kuv peb yuav tawm mus hlub ntawm lwm leej lwm tus, rau lwm leej lwm tus ntawd. Tej zaum peb yuav raug ntau yam ntau tsav uas peb ntsib. Ib yam li thaum tus Tswv Yexus tau nqis nroos saum ntuj ceeb tsheej los rau hauv lub ntiaj teb no, nws yeej npaj los hlub los pab los cawm peb, tiam sis nws yuav tsum npaj hais tias nws yuav raug tej yam uas nws yuav thev tsis tau thiab nyuaj kawg nkaus. Ntau zaus koj npaj txoj kev hlub tawm mus pab lwm tus, koj yuav tsum npaj hais tias koj yuav raug ntau yam koj yuav thev thiab nyiaj tsis tau kuj muaj thiab. Tiam sis txawm li ntawd los koj yuav tsum tau them kom tas lossis yuav tsum ua mas thiaj tas. Qhov no yog ib qho qhia rau koj thiab kuv peb pom meej paub tseeb txog txoj kev hlub uas koj yuav them kom tau rov qab yog koj yuav tsum tau mus hlub lwm tus li Yexus hlub koj, mus pab lwm tus li Yexus pab koj, npaj raug tej kev nyuaj ib yam li Yexus los raug pab koj. Koj yuav tsum raug li ntawd pab lwm tus tib yam nkaus. Qhov no qhia meej rau koj thiab kuv peb hais tias cia txoj kev hlub no tawm mus yam li nws yeej muaj nyob lawm, es tso nws tawm mus, tsis txhob muab nws kaw cia lossis tsis txhob muab nws rau txim es nws tsis tau kev hlub lwm tus. Ntxiv mus nqe thib peb hais li no: Muab kev hlub los npog txhua yam kev txhaum ntawm lwm tus tau ua rau koj. Nyob rau hauv 1 Petus tshooj 4 nqe 8 hais tias, txoj kev hlub npog tau txhua yam kev txhaum. Yog koj siv txoj kev hlub no los ua lub qhov rooj rau koj mus hlub lwm leej lwm tus, ces koj yuav hlub tau tus tib neeg phem neeg zoo, hlub tau tus muaj tus pluag, tus txom nyem tus tau zoo huv tib si. Tiam sis yog koj tsis siv txoj kev hlub no los npog txhua yam, ces tej zaum koj yuav hlub txij tus uas hlub koj xwb, koj yuav pab txij tus uas pab koj xwb, koj yuav hlub tus zoo xwb, hlub tus muaj xwb. Tiam sis Tswv Yexus tau hais li no tias, txoj kev hlub npog tau txhua yam kev txhaum, mas txawm tus tib neeg ntawd twb ua txhaum rau koj, cem koj, thuam koj, hais saib tsis taus koj lawm los koj tseem yuav hlub lawv tau. Ib yam li thaum Tswv Yexus nws los nyob saum tus ntoo khaub lig, lawv txawm muab nws tsim txom, muab ntsia hlau ntsia nws, thiab lawv muab nws coj mus tua pov tseg los Tswv Yexus tseem hais tias, Leej Txiv, thov koj zam txim rau lawv, vim lawv tsis paub hais tias lawv tab tom ua dab tsi. Nco qab ntsoov hais tias koj thiab kuv peb yog cov uas paub peb tus Tswv Yexus thiab peb paub nws lub neej lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum ua peb lub neej kom raws nraim li txoj kev peb ntseeg. Yog li ntawd peb yuav tsum hlub lwm tus los ntawm muab txoj kev hlub no npog tej kev txhaum uas lawv ua tau rau yus, lossis lawv saib tsis taus yus, cem yus, thuam yus. Yog koj yog ib tug muaj txoj kev hlub, ces koj yeej muab txoj kev hlub ntawd npog tau rau lwm tus. Txoj kev hlub ntawd yog leej twg? Yog Tswv Yexus ntag. Yog koj muaj Tswv Yexus nyob hauv koj lawm ces qhia hais tias koj yog tus uas muaj kev hlub lawm. Tiam sis yog koj tsis muaj Tswv Yexus nyob rau hauv koj, ces Vajtswv tsis suav tias yog tus tib neeg muaj kev hlub. Tus tib neeg muaj Yexus thiaj yog tus tib neeg muaj kev hlub xwb. Peb tib neeg ntiaj teb txawm yog leej twg, nws yuav muab ib pob nyiaj ib pob kub luaj hauv roob hlub thiab pab lwm tus los Vajtswv tsis suav tias ntawd yog kev hlub. Vajtswv suav hais tias txoj kev hlub uas koj muab rau lwm tus yog koj muaj tus Tswv Yexus es koj qhia tus Tswv Yexus rau lwm tus, ces yog koj muab txoj kev hlub no mus them rau lwm tus, koj muab txoj kev hlub no tso tawm mus, thiab koj muab txoj kev hlub no coj mus npog lawv tej kev txhaum, rau qhov koj hlub lawv. Peb pom hais tias thaum ub Yaunas, nws muab nws txoj kev uas Vajtswv pub rau nws coj los npog lub nroog Ninawes, vim rau qhov nws ntxub hais tias cov neeg Ninawes lossis lub nroog Ninawes ntawd yog neeg txhaum xwb, nws tsis xav coj Vajtswv txoj kev hlub no mus pab mus cawm. Txog thaum kawg nws thiaj li khiav ntawm Vajtswv mus, ntses thiaj li muab nws nqos. Qhov no qhia rau koj thiab kuv peb paub hais tias ib tug tib neeg twg txawm cem peb, txawm thuam peb, txawm hais peb, tus tib neeg ntawd txawm txhaum li cas los Vajtswv kom koj coj txoj kev hlub no mus pab lwm tus, pab tus tib neeg ntawd. Ces yog koj muaj kev hlub, ces yog koj muaj tus Tswv Yexus nyob hauv koj lub siab ntag, ces koj yuav tsum coj txoj kev hlub uas yog tus Tswv Yexus ntawd mus qhia rau tus tib neeg ntawd. Txawm nws yuav ntseeg thiab tsis ntseeg, nws yuav txais thiab tsis txais los koj yuav tsum tau muab txoj kev hlub no mus them kom tas koj thib, them kom tas koj qhov nqi. Rau qhov Tswv Yexus twb los tuag them koj, rau qhov koj yeej txhaum ib yam li lawv, koj yeej phem ib yam li lawv, tab sis Tswv Yexus tuaj yeem muab los theej, muab los pauv, muab los cawm tau koj. Ces yog li ntawd koj tau txais Tswv Yexus nyob rau hauv koj lawm ces thaum koj pom lwm tus, koj yuav tsum muab tus Tswv Yexus uas yog txoj kev hlub ntawm koj no coj mus pab lwm tus ib yam li Tswv Yexus muab coj los pab koj lawm thiab. Qhov no qhia rau peb pom meej paub tseeb hais tias tus tib neeg uas muaj kev hlub yog tus tib neeg uas muaj tus Tswv Yexus. Ntau zaus peb yeej khav, ntau zaus peb yeej hais tias peb muaj tus Tswv Yexus nyob hauv peb lub siab lawm, tab sis peb tseem yog tus tib neeg xam khib tsis muaj kev hlub lwm tus, tsis kam qhia Yexus zaj, tsis kam qhia Yexus lub npe rau lwm tus, qhia tias peb yog tus tib neeg tsis muaj kev hlub li. Tus tib neeg muaj kev hlub yog nws ua tau siab ntev, uas yog qhia Yexus zaj rau lwm tus, txawm raug cem raug ntxub raug thuam los nws yeej yuav tsum qhia. Qhov no qhia meej rau peb, yog tso txoj kev hlub tawm mus. Txhob muab txoj kev hlub uas yog tus Tswv Yexus kaw hauv koj lub siab, lossis txhob muab txoj kev hlub uas yog tus Tswv Yexus rau txim rau hauv koj lub siab, tiam sis yuav tsum tso nws tawm los mus ua hauj lwm, tso tawm los mus ua dej ua num pab lwm tus. Qhov no qhia meej rau peb li ntawd. Xaus lus tau li no rau peb sawv daws hais tias tso txoj kev hlub tawm mus raws li lub sij hawm uas Vajtswv teem cia kom txoj kev hlub ua dej num. Nco ntsoov hais tias tus Tswv Yexus nyob hauv koj lub siab, koj nco koj paub hais tias koj yog tus ntseeg Yexus, koj yuav tsum tso txoj kev hlub ntawm koj tawm mus raws li Vajtswv teem cia. Yog koj tsis tso tawm mus, txoj kev hlub ntawd nws yuav rov qab qhia rau koj hais tias koj tsis yog tus uas ntseeg lossis tsis yog tus uas muaj txoj kev hlub ntawd tiag. Yog koj yog tus uas ntseeg tus Tswv Yexus lossis muaj txoj kev hlub uas yog tus Tswv Yexus ntawd, koj yeej yuav muab txoj kev hlub ntawd tso tawm mus pab lwm tus ib yam nkaus. Qhov kev koj tso tawm mus pab lwm tus twb yog koj mus qhia Yexus lub npe rau lawv hais tias Yexus hlub koj, kuv los hlub koj, kuv thiaj qhia Yexus zaj rau koj. Yog koj txaus siab, koj txais yuav tus Tswv Yexus ua koj tus Tswv Cawmseej. No yog txoj kev hlub koj tso tawm mus. Yog li ntawd cov ntseeg uas hlub thiab tshua, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus uas tau hnov Vajtswv cov lus, ob peb lo lus txhawb zog hmo no peb sib tham, lossis lub sij hawm no peb sib tham. Es txawm yog nej yuav nkag siab thiab to taub ntau tshaj qhov no los haj yam zoo, ua Vajtswv tsaug. Ho yog leej twg ho tsis tau nkag siab tsis tau to taub hais tias txoj kev hlub koj muab kaw cia, txoj kev hlub ntawd yog dab tsi, kaw cia yog ua li cas no ces txoj kev hlub ntawd yog Yexus ntag, muab kaw cia yog tsis kam qhia lwm tus ntag. Yog li ntawd txoj kev hlub koj yuav tsum muab tso tawm mus raws li lub sij hawm Vajtswv teem cia. Yog li ntawd, thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua tus uas hnov lawm, kom tso txoj kev hlub uas yog tus Tswv Yexus tawm hauv koj lub siab mus pab lwm tus, kom lawv tau txais kev dim ib yam li koj thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua.